Дунейы аивадуарзджыты дисы чи бафтыдта, ахӕм курдиатӕй Хуыцау кӕй фӕхайджын кодта ӕмӕ дзы удуӕлдайӕ чи барӕвдыдта театрдзауты зӕрдӕ, арф ӕнкъарӕнтӕ сӕм ӕвзӕрын кӕнгӕйӕ, уый у Ирыстоны уарзон хъӕбул, уырыссаг балеты тӕмӕнкалгӕ стъалы, Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артисткӕ Адырхаты Светланӕ. Адырхаты Светланӕ 30 азы хӕссы стыр кадимӕ сӕйраг кафӕджы ном. Ахъуыды ма кӕнут, ӕвддӕсаздзыдӕй театры примӕ сси. Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон академион Стыр театры сценӕйы кафты уӕлтӕмӕны бацӕугӕйӕ, уырыссаг балеты стъалытӕ Майя Плесецкая, Нина Тимофеева, Екатерина Максимоваимӕ-иу сценӕйы Адырхаты Светланӕ тӕмӕнтӕ калдта йӕ аивадӕй. Кафты аивады ӕвзагӕй буары алы нуары базмӕлд, зӕрдӕйы сӕфт ӕмӕ уӕнгты тасынӕй, къахфындзты цъуппытыл дунейы классикӕйы уацмыстӕ ӕнӕдзыхӕс ныхасӕй равдисын у Светланӕйӕн Хуыцауӕй лӕвӕрд. Йӕ хигъӕдон миниуджытӕ сценӕйы кӕдфӕнды дӕр дардтой бӕрӕг. Ӕмӕ дзы чи йӕ сӕр бӕрзӕндты хаста, чи та йӕм кодта тӕхуды. Гыццыл Светланӕ уыд тынг музыкалон, уарзта кафын ӕмӕ иу хатт Дзӕуджыхъӕуы кинотеатры киноныв «Балерина» фенгӕйӕ, Светланӕ фыццаг хатт фехъуыста ныхас «балет» ӕмӕ йӕ цӕстытӕ экранӕй нал иста. Цыдис ыл авд азы. Уыцы азты нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Ленинграды Агриппина Вагановайы номыл училищӕйӕ ахуыргӕнджытӕ Варвара Мэй ӕмӕ Анна Бажаева. Зылдысты хъӕуты, сывӕллӕтты ӕхсӕн курдиатӕй хайджын чи у, уыдон агурӕг, цӕмӕй сӕ акӕной Ленинградмӕ. Училищӕйы фараст азы хъуамӕ ахуыр кодтаиккой уыцы сывӕллӕтты дӕсны педагогтӕ балеты дӕсныйадыл. Адырхатӕн сӕ сыхӕгты ус горӕтӕй Хуымӕллӕгмӕ куы ӕрцыди, уӕд уыцы хабӕрттӕ акодта Светланӕйы мад Таисӕйӕн ӕмӕ йын загъта, дӕ чызджы фенын кӕн уыцы ахуыргӕнджытӕн, зӕгъгӕ. Уый фыццаг нӕ бафӕндыд, ау, Ленинграды мӕ сывӕллон ӕнӕмӕнӕй ӕнӕхъӕн фараст азы куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Светланӕ куы бамбӕрста хъуыддаг, уӕд йӕ мадӕн бирӕ фӕлӕгъстӕ кодта, цӕмӕй йӕ фенын кӕна уыцы къамисы уӕнгтӕн. Ссыдысты уӕд Орджоникидземӕ, фӕлӕ байрӕджы кодтой. Ахуыргӕнджытӕй иу Варвара Мэй баурӕдта Светланӕйы. Ӕркасти йӕм ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг йе уӕнгты таст фӕцыд. Афтӕмӕй хуымӕллӕггаг гыццыл чызг сси, Ирыстонӕй цы 20 сывӕллоны равзӕрстой Вагановайы номыл училищемӕ, уыдонӕй иу. Райдианы йын ӕнцон кӕм уыд. Училищӕйы ахуыргӕнджытӕ уыдысты тынг домаг, хъӕддыхӕй лӕууыдысты ахуырдзаутӕм. Светланӕ фыццаг аз уырыссагау иу ныхас дӕр нӕ зыдта. Уӕлдай тызмӕгдӕр ӕм касти йӕ сӕйраг ахуыргӕнӕг, дӕсны педагог Елена Шерипина. Фӕлӕ ахуыр азтӕ атахтысты, хуымӕллӕггаг чызг иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта, балет кӕй равзӕрста, ууыл. Светланӕйӕн йӕ царды Петр Чайковскийы «Лебединое озеро» бацахста сӕрмагонд бынат, ссис нысанхӕссӕг. Уыцы спектаклӕй 1956 азы ирон фӕсивӕд Ленинграды ахуырад райсгӕйӕ байгом кодтой Челябинскы оперӕ ӕмӕ балеты театры фыццаг сезон. Уӕд Светланӕйыл баууӕндысты Адетта Адилияйы парти, ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй ӕрыгон Светланӕ ӕвддӕсаздзыдӕй сси театры прима. Разӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты Уӕрӕсейы стырдӕр горӕттӕ ӕмӕ фӕсарӕнты хуыздӕр сценӕтӕ. Афӕдзы фӕстӕ Мӕскуыйы Советон Цӕдисы музыкалон театры фестивалы нымад ӕрцыдысты хуыздӕртыл. Светланӕйы Адетта Адилия уӕд хорзӕхджынгонд ӕрцыд фыццаг преми ӕмӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй. Уый фӕстӕ Светланӕ куыста Одессӕйы паддзахадон оперӕ ӕмӕ балеты академион театры. Уырдыгӕй 1960 азы ацыд Мӕскуымӕ ирон аивад ӕмӕ литературӕйы декадӕйы архайынмӕ. Уӕд декадӕйы балетмейстер уыд Сергей Корень. Программӕйы изӕрмӕ бахаста, Светлана кӕм архайдта, ахӕм цалдӕр номыры. Лебединое озеро ӕмӕ Спящая красавица скъуыддзӕгтӕ, дыууӕ национ номыры Хаханты Дудары балет Хетӕгӕй Ададжо ӕмӕ Гӕбӕраты Ильяйы музыкӕмӕ гӕсгӕ кафт. Уыцы рӕстӕг Галина Улановайӕн йӕ артисты карьерӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ ӕмбырд кодта ахуырдзаутӕ. Федта, куыд акафыдысты концерты, уый, ӕмӕ ӕрыгон Светланӕйӕн Сергей Корень афтӕ зӕгъы: Иуӕндӕсӕм сентябры Стыр театры сценӕйы кафдзынӕ «Лебединое озеро». Николай Фадеевичимӕ. Галина Улановайӕн уӕд балӕвар кодта йӕ балеты кафӕн туфлитӕ. Абон дӕр уыцы лӕвар Светланӕйӕн у тынг зынаргъ. Светланӕйы сфӕлдыстадон куыстытыл куы дзурӕм, уӕд ӕрмӕст сӕ ранымайынӕн хицӕн равдыст хъӕуы. Тынг бирӕ премьерӕтӕ, гастрольтӕ Советон Цӕдисы ӕмӕ фӕсарӕйнаг бӕстӕты горӕтты. Адырхаты Светланӕйы йӕ цардӕмбал Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист, Стыр театры балеты экс-солист Алексей Закалинскиимӕ хуыдтой советон балеты рӕсугъддӕр къай. Чайковскийы «Лебединое озеро» Адетта Адилия, Асафьевы Бахчисарайский фонтанӕй Зарема, Прокофьевы «Каменный цветок»-ӕй «Хозяйка Медной горы», Меликовы «Легенда о любви» Мехмене Бану, Хачатураны Спартакӕй Эгина, Минкусы Дон Кихотӕй Уличная танцовщица ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Светланӕйӕн нӕй кӕрон йӕ уарзондзинадӕн кафты аивадмӕ. Ныртӕккӕ дӕр кусы Стыр театры. Суинаг артистты ахуыр кӕны йӕ дӕсныйадыл. Чызджытимӕ кусгӕйӕ, сӕйрагдӕр у хӕрзконддзинад, пластикӕ, ӕнкъарӕнты арфад. Балеты дӕсныйады бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Хорз ахуыргӕнӕг скульпторӕй уӕлдай нӕу. Уӕлдайдӕр ма йӕ ахуырдзау Хуыцауы цӕхӕрӕй куы фӕхайджын вӕййы, уӕд. Абон та нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй уӕ размӕ хӕссӕм ацы рӕсугъд кафт.